Tunin video thah khat ga sem u tiuvin. Thu het ding na nop soh kei ding u hiuvin na. Hijeh chun tuni jong ZUF te toh NSCN-IM te hin tunia chun akikap to uvin. Akikap to na mun u hi Tamenglong, Toidaijang, Milong kho ahi in na. Tamenglong kiti le Jiribam lang khu in, he jong nom soh kei ding u hiuvin. Chua chun ZUF te chu mi thum lang athi dan in kisei uvin, chuban le NSCN-IM te vang chu thu kimu dungjuiya vang chu athi amang vang umlou hile kilom uvin na. Amani hi ipi jeh a kikap to uva, ipi jeh a hiam ti hi i vet uva le amaho kah a hi, ti chu ZUF te hi ina het soh kei ding u hiuvin. Amaho hi NSCN-IM a kona hi NSCN-IM ten athil ahilou le akivaihopna deilou jeh uva hi amaho potdoh uva ZUF hi akiphut thah ngel ngel ahi in na. Amaho hin achepiu toh, NSCN-IM ten thil achepiu toh, ZUF te thil chepi dan hi akibang pon. Tua hoi akikap to na jeh hi imacha dang hi pon tin, tua Tamenglong hi lang hoi lai lai hi jong le NSCN-IM toh ZUF hi gam kichu tabang hiuvin na, amaho hi gam kichu kiti le amaho hin chulai mun chu keihon pong ko nge tin, chulai mun chu keiho thuneina hile ti ahi tabang a, chijeh a amaho kikap to hi ding ginchatna nasatah um uvin na. Chua chun langkhat in ga kisei kit le, hitabang chu tulai khovel hi gam le leiset kichu jeh a ucha pacha kithat to na gam na hitan na. Eiho hi veve leu chun, khatvei le chunglanga ho toh i kiboi deh deh u, khatvei le i kivop deh deh u tabang hiuvin. ZUF te toh eiho dan tabang chet hi na tabang a hi i khosat u hiuvin. Tabang amaho ZUF te hi ga, ZUF te toh NSCN-IM te jong sei phat thei hilou hi, ajeh chu amaho hi tu chunga jong chun Litan gam boina jong chun amaho pan la gel hiuvin amaho hi na. Apha gel jong um deh lou hi jong le, amani hi let ding kichu ahilou le, tua ga kisei le ho, Thadou Kuki a i kinel tabang uva hi, amaho hin alen ding kichu, chuban le alal ding kichu jeh uva amaho jong hi kitoh thei lou hiuvin, amaho kah a jong hi boina neo neo um jing e, amaho kah a jong kikap to na, kithat to na hi um jing ahi in na. Hinla amaho hi aphatna kit khat nu chu, hoiten lamkai hon hoiten vaihom in, lamkai hon hoiten amaho hi control thei kit nalai. Eiho vang hi seilou a mang hitauvin, eiho hi kui tija jong hi kit pouvin, kui thula jong hi kit pouvin, i sanga len jong i ja pouvin, neokhat hung hi a le i power i show off pai pai jeng u, public chung hi hen lang ahilou le koi chunga i show off pai, amaho aphatna kit khu public chunga amahon khut alha lou u hin nam. Amahon public hi hoitah, amahon public joh kha support u hin, public te, hijeh a public ten amahon support hi. Hijeh a amaho tabang hin kium thei le kati hin na, ajeh chu public le thingnoi mi jong kitho khom, kitho ngai in, chuban le public in jong thingnoi mi in ipi lunggel nei ham ahilou le, thingnoi mi jong public in ipi lunggel nei ham ti hi hoitah discussion hoitah, discuss hoitah nei jing ahi, i khat jing ahi. Na hijeh chu tua khan sei nom pen chu imacha dang hi pon. Amaho jong hi tua hi ipi hung ti diu ham ahilou le, chisanga kho jo jo a hung kikap to nalai mai thei hiuvin. Tua di ZUF te mi thum lang thi kit le, phuba vang chan hi la te diu hin na. Phuba hin la, hoilai hin hung kap ti vem ahile, hoilai hin hung i khat ti di vem ti hi sei thei hi pon. Tu te di hin eiho adeh sana Jiribam langa sopi sanggam ho hi che le vale ho tu te din bol da ti diu tiuvin na, ajeh chu eiho dinga hung danger ahi in, ajeh chu eiho Jiribam langa um ho Tamenglong lang hung kiho tete hin, Tamenglong gam, keng ne gam sese hung kiho pa tete hin na, hijeh chun che le vale ki hi tu ten kibol, eiho kivenna ding mama hi, eiho kivenna dinga kasei hi na. Jo ten le milham jong thu ding a ven hung thu lou e ti tabang a hi hung um thei hi jeh chu, tabang a hi cha, che le vale bol da ta diu tin in ngun che nu mun te, a kho pai um mong da tu te di hin va da di ti, va da ta diu ti, ti chu ka nam mite koma ka ga sei nom hin tin, chuban le eiho jong hi, Tua hi, hiche sanga hoijo phajo channel khoi ten lungkhat tah in pangkhom jing u tiuvin, chuban le i thilbol diu hen lang i toh diu hi, tampi um nalai hi in na, tampi um nalai hi in i masang uva chong hi, nang khuchi ahilou le nang tabang hi nahi ati, phunchilna umlou a, i lamkai ten, ahi hen lang, mipin, hoiten panla u tiuvin, hoiten i mano jing u tiuvin. I goal pen chu imacha dang hipon USA UT in chi imu tuka chun hoiten pang jing u tiuvin, hoiten kithukhom jing u ti, ti chu ka nam mipite koma last na nom pen a kan sei nom hin tin, tun lha mimo tah a ka seidoh hichan chu tan tin, chua chu ka seikhel ahilou le, ka seival, na ngaima ding uva ka seidoh kha um mo le kingaidam u ahi chu, deisah val ahilou le, hitalou hen kati na jal a chu, seikhel seival hi um teitei ding ka tahsan in hiche jouse chu, ngaidam kahin thum in, chuban le, tunung tuban jong le, hiche sanga hoijo cheh, phajo cheh a, ka viewers ho nahiuvin, ka subscriber ho nahiuvin, hoitah in support ding uvin, avel vel in temna nom kahin nei in ahi, ahijongle tunia ka boldoh thei chu chan chu tan, phat dang kit dang le video in kimuto khom taute, ahijongle, nabon namseh tauvin, oh guys.